Rangchani takuk song buksong seng tabuk ambasa ganao jiul sorao phai sokpaijak kaisa nukhungo 3 bosor swkang borok o cherai busa khorok tamni buma thwi thangjaka tabuk Bupha bo jai kwrwi mo busarokno palaya posia hangkai tabuk bo bini nanu bai tongo bini chuchu bai tongo hangkai tai o jagao borok phaisa masa ekhaino tongo obongkha norok saimangkhana iko nasing naidi Assam Agartala National Highway ni ekdom no pura kinaro song tini phai sokpaijak tahuk huksong phaidikai obono tui special report norokni bagui tinini TMB News and Entertainment Channel ni yafarmung norok paisa jartui nai tongnan bagui koinai jotono hambai nai tongdi takuksong bukuksong norok nugui tongkhana o khoroktam jererok wngkha borokni tabuk Buma Kwrwi Bupha tongphano kwrwibai baksa bini bo kisamisa ajio chuak nungo pakogui tongo busa butirokno jai khaya hangkai tabuk tamungui oboti gotona kalaikha hamale o cherai khoroktamni Buma thwi thangka hamya kalai thwi thangka जों साइमानखा bono kaham kai chikisa khaikya hangkai o Buma ta borokni Buma banchi khamu kintu jaikhai doctor treatment khaijak dia ahaino nayawi no tonikha lumani thwi thangka hangkai tabuk borok sawo bai tong bini nanu bai tongo o jagao hangkai logio bini moi bo tongo haino blina bini moi hangkai obo bakhai borok tong layo belai kheno kostoni bisingti khayei borok tong layo tabuk o jorao takuksong bukuksong tini chini logio tongo khoroksa sakra obongkha o chererokni Bumani bini amani buta bini amani bo bini bama khayo bini busai khat bata bini busai ni buta nung hayada acha nini bumungle tamungkha nitirai riang nini asame kami khai aya chai maporo masurai no orano obono masurai hino na masurai jel chora gausa bagat ma khulai rep romna nangye do ngai sung ekdom pura Assam Agartala National Highway kinaro hayada mo okay hangkai tabuk do sai khinar gari sungno kisa bini Buma bahai ke thwikya abo bini Buma thimani skangka lungu matmango hangkai abo budu ko moyuska hangkai msak budu ko hat mau ha nana rokong ke ubo bophango bothai thai deba kiting ke thai ma jat naula tawan to ne ro banu yaunai jene pa to mo banu yawo abo ba mi che abo ongde bai che yong klaye ke mchai bu jai kri ka ke ma sombu pucha khori bu krui ke arom ba tongde bai che mong po thui thom chi koi bosorong ka thimani 3 bosor 4 bosor ka 4 bosor ka kha hangkai 4 bosor thimani kamani yagulo borok sabo bai tong rot busoi somai tongo waisa tina abo thama se kupor kri uchi ulo ke phai pi khabrao ami ke taya gu ke Buma ma ten pi ha buti yo ten pi kha buti bai kun kaisa tong pu tong thir kri bro pho o ro biong thi pho tong pi o ro pho tong biong bre hangkai sung saimangkha takuksong bukuksong je burisik bai borok tongo tabuk o cherai khoroktam rok abongkha tam muya phaina thangjak sung borok bai malai malia tabuk au je bini borokni busui ni bin darabai sung tabuk kok sai tongta takuksong bukuksong hangkai tabuk kok wngkha borok je dino maima samani phati busung masai tong aka bola je tongkhe bu ma chawo kri khe bu sal phaiti nei ro phaiti chara pongo na thir kri abola haita na hangkai o nukhungni main income khaini sabo income no Buma busoi busuk chi hangkai busala bu ot ala das tongo hangkai bob mte yu tongo mte bu kam bu kheme ya sam bu kheme ya ke ba ano chebe cha lai che tong lai yu jeng mati tong lai hangkai takuksong bukuksong norong nukhana bongni ri rok
bongni ri rok bumti condition no kalai laijak sung abono sungno khoroksa borok rohmani tongo borokno je manti khai bosubai rohoka abono ruphainen thangtani bono sung tini phai sokpaijak TMB channel lingi bo kisale kalangnai abo to ambagino sung tini phai sokpaijak hangai phai ri chere rokno kisa kok sungnai lene nung tini maida sakha Saha. tini mai sakha nin bung tamo Bumung kudei. mung nin mung tamo Hotia. ha Hotia. Engkai nung maida sakha sakha na nin bung tamo Tina. ha Tina. tina nin bung khai tamo Hai. maya da Hai. khorang bo maya nung aing ta kisa thangra di aing ta thangdi engkai obong kha bor khorok tamni obosai kaino Khairokmasingsa tai Khairokmasingsa jebongni dress rok nukhangkai norok bahaima tongkha takhok jong buhuk jong nahar naigra sidi borok obti khaino tonglaijao chilai phila chumlaiyi o jorao tabuk borokno jai jai khai kebok phano nainebo krijangui tongkha haike sung borokno je manti jorati tini to kalangnai no phia borok belekhen chubasu nangphiru kai tabuk kok wngkha borokno tumung kebo palainai tongkhai rohonani hinpano a Bupha kwrwi wngwi bini borok je jagao tabuk tongo abo kun kok lambo salai malai ang tongkha haino bele Okay, kintu borok je bini mama songbai bini moi songbai bini thagubai ni bin nanubai tongo borok khai hoito rohornani no musungnani kok no kalainai tamni Himalaya saribo maya kharibo maya hangke kintu rohori paimani yagulo a Bupha da phang phaino obo kaisa kok bangnani kirinani kaisa nga abun bagino sung borok to naidi borok tau kono sia borok bongni live bumutingi man iko engkai bini yak naidi bini yak iko bini yak obti khese kongkoi ingjak iko yak kongkoi iko engkai yakung boda hamya yakung bona engkai bini yakung ba hamya engkai nung bo class poritong Kelas 2. class 2 nung pora porikha bo class Sari. bo class saime abo je pora porikha haipano bo saime ang tongkha engkai oboti rongno tai tamsi sajinai tahok jong buhuk jong norok je bini Bupha phaya sak jora kono kok pai malaya sak jora norok borokno subanani bagui tumung khawo musung khangke 8974868093 on number kisa subasu khaibedi borno TMB channel je manti khayei joto sombhob taratari borno ruphainani bagui saitongnai ri chumphanung thung hingke o cholani omor busukung khana Bini bosisi kakamo. Ayo. 3 bosor det. Oh, o cholani omor o cholani omor 10 bosor kakhana hani hinjago hingke o burini la o burini Bobby net. 14 hingke mane buri okra hingke bini busukung khana bini 7 bosor bini 10 bosor bini 14 bosor tumung ri chumrok norok pai rohona hingkai obtikhe rohormano 7 bosor kaisa tongo 10-11 bosor kaisa tongo tai 14 bosor kaisa tongo tahok jong buhuk jong haike obosung nungchito phaide borokno je kisa tu mani abo tabuk yapari klangano borokno je manti khai hingke orong kha ri tongo borok je ri tongmani obo je nangmani obo borok nalaithu no do nor khorkam khani yasak di khorkam khani yasak di Yatak ya khumdi. Are. engkha engkai obong kha ri tongradi ang tai kisa gernai ta khokjong buhokjong borokno je tuktui 500 টাকা no kalang manjao borok je manti khai borok bini tamhnai bin nanu ble na o jaga je tongnai borok bin nanu mon nin nanu no yapar dido nin nanu norno jaikhai paisar nai buji khade yasak dihini engke obosung nongkha engkai tahok jong busong tai tam khainai norbo musung kangke obdi khan ruphaimano obongkha ambasa ganao ke tamhnai o jagani bung tam singkamo Masurai, Jial Sora.
Masurai jiul sora hanjago o jagani bumung borokno je sung mantik hai yapari kalangkha takuksong buhuksong norok jotono nai tongo tau TMB News and Entertainment Channel TMB channel ni bukhaktibo norok rohor mannai sung uram no borokno obotiki phai rwphainani chaitoknai haike takuksong buhuksong obongkha tinini norokno yafarmung koktuma hingke borokno tini je kalangmani obono takuksong buhuksong obo je engti kisa kalang phaikya sung tebo rwphainai hingke norok bo tumung nugui tongkhangkai takuksong buhuksong norok rwphaibai di Khairokmasingsa ngui tongmaikha borok nili tamo dustong Buma Kwrwi khangke ta Bupha jai khaya ngui tongkha sung borokno masu balainai o jarao belai kheno Khairokmasingsa jora o jagao tai tamo khainai obti kheno borokno tuisru baisru khaiui ma toni lainai obo wngkha borokno sung je mantik khaiui tini chubanani chaitokha takuksong buhuksong jotoi ri kisa tei ri hingkai khoroksa bukhuk rohoka tei aboni yagulo rang hingkai TMB channel rekha jotoi 500 taka se ri manjao takuksong buhuksong hingkai norok jotono chaitongmung tongkha hingkai borokni maya borokni khorogo borokni ashirwad mannai takuksong buhuksong norok chayawi nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel oba haikeno je mansa khai o koktomano share khainani wngthong jate khai kha ganang maya ganang khairokma ganang borok phai bon thani sokpaina wngthong borokni langma chanana wngthong obosong wngchito tinini koktoma jotono hambai.